Zisteman, nou kontinyen nou progranm isi, lo Bonzour Sesel, pour ozordi bomaten, pour sa Merkredi le 6. Parey nou ti'n koze pli boner, cryptocurrency en keksoz ki sirman pe ganny popilarite otour lemonn, son valer pe ogmante, me par kont, nou bezwen annan bann lezislasyon ki pou ankadre en tel servis finansyel. Eski nou pou safe? Eski nou annan lotorite pour zer sa bann diferan lalwa? E ozordi bomaten, parey mon ti'n promet ou, nou pou annan en pti konversasyon avek de reprezantan sorti kot FSA. Zisteman, mon krwar i annan enn ladan pa nouvo, in deza vini. Si mon pa tronpe, in deza vini lo Bonzour Sesel. Mon a les zot entrodwir zot lekor ozordi bomaten. Bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie. Wi. Nou byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. En plezir pour avek ou, byen sir. Ou'n deza vini kot nou, non? Non, i premye fwa. Ah, OK, non, mon konn dimoun, savedir. Mon Randolph Samson, mon CEO FSA, wi, Lotorite Servis Finansyel. E, of course, i en plezir pour mon koleg. Mon a les mon koleg entrodwir son lekor. I en plezir pour nou avek ou isi ozordi bomaten. Amalette Hoareau, mon legal officer kot FSA. Alright, so ozordi bomaten, avek nou de reprezantan, nou pou fer sa konversasyon, parey mon ti'n pli boner, mon ti'n dir zot, lo kote cryptocurrency, me an zeneral osi, bann lezislasyon ki nou'n met an plas pour nou ankadre sa bann sistenm. Ozordi bomaten, avan ler nou al dan tousala, nou bezwen vey zaksyon. I enportan. Dite, kafe, delo, ki mannyer nou konmans nou lazournen e ki ler nou konmans nou lazournen? Mon a konmans avek ou premye. OK. Delo. Delo. Byen sir, mon lazournen i konmans dan 4 er bomaten. Wi. So, wi. 4 er bomaten? I annan en rezon an partikilye? I annan en rezon. Akoz mon panse pour dir, ler ou konmans pli boner, you actually get more done during the day. Randolph, ah, me non. The early, mon a dir, the early bird catches the worm. Wi, OK. Oh gosh, 4 er bomaten. Me selman malerezman, lazournen i osi fini tar tou, so. Wi. Me selman konmans boner, mon, i actually, i lavantaz. I lavantaz. Lavantaz. Ou, savedir you're really a morning person. Yes. But some people, i kanmenm zot lev boner, zot not really particularly a morning person. Non. Pa neseserman. Selman ou en morning person. I am, yes. You thrive in the morning, savedir. I thrive in the morning. Oh, Lordy. OK. All right, Randolph, we'll take your word for that. Prezan, konman nou konmanse la? En kafe, en dite, en delo? Usually, of course, en delo, me selman en kafe apre. Straight after en kafe. En ti kafe. Disik, dile? No, no disik. No disik. Straight black. Straight black. Sere, byen sere. OK. All right. Enteresan. Dite, kafe, delo? Dite. Ah, my kind of people. Selman, mon ti pa bon, mon konmanse, mon bezwen, mon lapriyer, se mon kafe bomaten. OK. Dite, disik, dile. Disik, dile, soy. Wi. That's it. Soy. Sa menm tou. Yeah. Sylvie, soy, very health-minded, eh? Very health-minded. Soy, very health-minded. Wi, wi, very healthy, eh? Very healthy. Mwan osi, mon pa ti en fanatik soy milk avan, me selman apre, ou a krwar, mon convert en pti gin. Mon pli, la avek laz, mon pli apresye li, mon ti pa bon. Nou ankor zenn, sa va. Ou ankor zenn. La ou'n abitye avek li, OK. Wi, ou bezwen, you just train. 2 weeks, it's a habit, then you're good for the rest of your life. And i annan bokou bann valer benefis. Savedir, ozordi nou pa zis aprann lo bann lalwa finansyel, nou aprann en pti keksoz lo lasante osi. Ou kapab konpran li. Ne grandi, Randolph? Ne grandi. Distrik? Distrik. Vey zaksyon, nou ankor vey zaksyon, non? Premye, mon pou dir Plaisance, Belvédère. Wi. Me selman apre, mon natif Anse Aux Pins. Anse Aux Pins. Anse Aux Pins, wi. Savedir ou'n lekol Anse Aux Pins tou? Mon'n lekol Anse Aux Pins tou mon lavi. Tou lavi ou'n lekol Anse Aux Pins? OK, all right. Apre, selman la ou'n desann? Mon'n desann. Natif, ou dir bon? Natif ti Plaisance, akoz mon fanmir se Belvédère, me selman apre mon'n mont Anse Aux Pins, mon'n al dan sid, wi. Kan ou'n sorti Belvédère, ou'n al Anse Aux Pins? Petet a laz 5 an. OK, ti ankor tipti, savedir. Pa tro diferans. E pour ou? Ne grandi English River, selman la mon reste Beau Vallon. English River, bon kote sa? Just opposite the hospital, kot Swim Blue. Ah, OK. All right, OK. OK. La menm la, me dan lavil sa. Dan lavil sa, mon pa dir dan sant. Dan lavil. OK, ler mon ti pe grandi, ti napa ta keksoz la, ti literally lopital, bann apartman gard, apre ti netway lakaz. Se tou. Sa menm tou. La prezan ki annan en pe plis mouvman. Avan ti napa. En pe plis devlopman. Yeah. Beau Vallon, me sa, ki laz ou'n bouz Beau Vallon? Mon krwar 16 an. Wi. 16 an, apre la, mon, I'm still there. Sa tranzisyon? It's great. It's nice, huh? It's great. Dan Beau Vallon. Mon reste anler de mon tan egou. Mon mank Beau Vallon, wi. Annan de ler mon osi mon mank Beau Vallon, mon ti pa bon, dan nor. Ah, salanm dimoun Beau Vallon, salanm dimoun English River. E salanm dimoun Anse Aux Pins tou, dan sid. Akoz dan sid osi tou. Dan sid osi tou, wi, Randolph, bann dimoun Anse Aux Pins osi tou. All right, nou nou konmans konversasyon, nou fer si, sa la, mon dir mon soper, OK. All right, donk, nou konmans nou konversasyon ozordi bomaten lo, zot pe, mon al dan en lot landrwa la. Premyerman, Randolph, annou koz en pti pe lo cryptocurrency, et cetera. Ki vreman sa? Akoz i annan bokou dimoun nou servi sa bann mo, nou pe war dan bann lartik online, nou pe ganny ankouraze, nou annan bann text ki antann, i dir nou invest. What exactly is that? OK. So, se cryptocurrency, i en term ki bokou dimoun, parey ou pe dir, i ganny servi, nou tande, me selman, si nou pou petet define li, nou dan bann term teknik, nou pou apel li virtual assets. E petet letan ou gete pou sey senplifye li, akoz nou pa anvi fer keksoz tro konplike. Wi. Se ki i en reprezantasyon nimerik, wi, ki annan serten valer. Savedir nou kapab dir i en larzan. I en larzan. Me selman i zis pa fizik. I pa fizik, i nimerik, wi, i digital. OK. Me selman cryptocurrency ki nou bezwen dir, se ki i pa en reprezantasyon digital of en larzan ki deza egziste. OK. Par egzanp, si ou annan roupi an digital form, wi, dolar, sa i pa cryptocurrency. Wi. Cryptocurrency i spesifikman lo servi serten form nimerik, servi en sistenm ki apel blockchain, OK, e sa ki nou apel cryptocurrency. Savedir i kapab, cryptocurrency i en non ki nou kapab dir ki dekrir de trwa diferan. Cryptocurrency sa enn ki i pli popiler, dimoun i konn li konman, so it's a brand cryptocurrency. It's a type of digital asset. OK. Annou fer li koumsa. Me i annan diferan kalite at the moment, parey ou ava ganny, parey nou dir NFTs, non-fungible tokens. OK. It's a representation ki en portre ki prezan nou atas en valer avek, apre ou trade li. Prezan ou kapab either ou pe fer li konman en investment, parey nou dir, or for trading purposes. OK. So, it depends on what you're doing, but cryptocurrency, which is the term ki nou pe servi pli souvan, i akoz i enn ki tou dimoun i konnen. OK. The moment ou vini ou dir dimoun ou pe trade dan Bitcoin, kisisa ou dir cryptocurrency, tou dimoun i konnen ki ou pe koz lo la. Wi. Si mon vini dir virtual asset, ou pou get mon dir kisisa. Wi. E alor, petet Me selman teknikalman, the proper term pou servi se virtual asset. Virtual asset. OK. Savedir nou ozordi nou aprann keksoz byen, aret servi cryptocurrency, et cetera, et cetera. Nou pou servi son non ki sipoze virtual asset. So, se ler nou dir virtual asset, i Bitcoin, i cryptocurrency, i lot, tou sa bann lezot ki asosye avek li. All right, so now, virtual assets, ki relevans i annan isi Sesel? Eski i relevan? Eski nou devret pe look out for it? Eski i pe konmans annan popilarite? Eski dimoun pe konmans think, akoz nou ganny dir, mazin investment, i annan diferan form lenvestisman, e sa i enn ki dimoun pe konmans tous, tous ladan. Alor, Sylvie, i en bon kestyon, i annan ta relevans konmela. OK. Akoz premyerman, nou pou dir dan sistenm finansyel, i annan serten relevans e dimoun ki pe partisip dan sa kalite aktivite, parey mon koleg Arlette in dir, either pou servi li konman peyman, wi, oubyen konman serten lenvestisman. Wi. Me selman keksoz ki nou bezwen realize se ki nou pei osi, tou nou popilasyon Seselwa, zot vreman avanse parey ou konnen avek internet, avek, wi, telefonn, avek social media. I osi annan bokou dimoun ki zot pe partisip dan sa bann aktivite. E petet lo sa kote, i annan sa issue konsomater proteksyon. Wi. So, alor, sa cryptocurrency avek virtual assets i en keksoz ki vreman relevan a sa letan. E petet si mon ti kapab al en pti gin pli lwen, an 2022, pour nou kapab konpran kantite relevans cryptocurrency i annan dan sistenm finansyel, wi, Sesel, nou ti fer National Risk Assessment lo virtual assets, e li osi ti montre nou pour dir i annan sa relevans. Premyerman, i ti montre nou pour dir sa exposure risk i ase o. Wi. E dezyenmman, i ti montre nou osi tou pour dir i annan serten risk ki petet i kapab asosye avek fraud, wi, i kapab asosye avek tax evasion, i kapab asosye avek parey cryptocurrency, parey ki nou kapab dir se ki i very volatile. Pri ozordi i kapab en serten amount, e demen i sanze. So, i bann risk ki egziste. So, son relevans i vreman o. Alor, pa konnen Arlette petet si lo kote. Non, mon krwar ou, you summed it up pretty well. Yeah. All right. Ler nou koz lo virtual assets, en mo ki, Randolph, sirman mon tann ou pe repete, risk. Wi. Si nou la ozordi, se akoz nou dekouver ki i annan risk. E annou koz en pti pe lo bann risk. Akoz bokou fwa nou koz lo benefis, nou ankouraze pour fer bann tranzaksyon koumsa. Me selman i osi enportan egalman pour nou, the pros and the cons, parey nou dir. So, annou antre dan risk. Ki bann risk ki la, ler zot in fer sa assessment, zot in vwar ki relevan avek Sesel sirtou? Sylvie, premyerman, as en regilater, mon dir, DFSA i enn bann regilater ki pe deal avek sa issue virtual assets, OK? Me selman premye keksoz ki nou toultan nou pou always go to, se lo konsomater. Akoz i enportan pour nou protez bann konsomater, be they dan Sesel oubyen sorti deor. Risk premyerman ki egziste, se ki si en konsomater i pa okouran, i napa ledikasyon, i pa konnen pour dir serten lenvestisman i riski, i annan posibilite ki i kapab servi, i kapab perdi son larzan. OK? Wi. Alor, premyerman, nou bezwen fer sir pour dir risk linked to konsomater, sa i ganny mitigated. Dezyenm risk ki petet mon pou dir ki ase vreman relevan e enportan pour nou konman en pei, se bann risk potansyel pour ganny fer avek bann aktivite kriminel. E petet letan nou pe koz aktivite kriminel, i annan sa mo ki nou tou, petet nou tann koz bokou la, se blansisaz larzan avek finansman terorizm. Sa risk osi tou i egziste dan cryptocurrency akoz vi ki cryptocurrency ek virtual assets i en serten tranzaksyon, aktivite ki ganny fer pa lo bann sistenm tradisyonnel ki usually i ganny regulated, i vedir pour dir i annan en posibilite e en risk ki annan money laundering avek terrorist financing. So, de risk ki parey mon dir, pour sum up, dan konsomater, zot bezwen konnen ki zot pe envestir, zot kapab perdi zot larzan. Wi. E that's on an individual basis, me selman lo en macro basis, lo kote lekonomi, i annan sa risk money laundering and terrorist financing. Sa i de major risk mon pou dir. E sirman la dan nou pozisyon kot nou ete, nou fek sorti lo en blacklist, nou ganny bon nouvel resaman. It's a no-go pour nou konman Sesel. Nou pa anvi retourn dan menm sitiasyon. So, la, obviously, sa konversasyon ki nou pe fer, se i annan bann diferan lezislasyon ki nou bezwen met an plas. Of course, lezislasyon i annan son polisi osi ki vin avek. So, ki Sesel, ki Seselwa, an zeneral, i pou ekspekte pe sorti kot zot, sirtou konman lotorite ki pou zer tou sa la? Sylvie, ankor en kou, en bon remark, OK? Wi. Nou sorti de blacklist, nou pa anvi retournen. E alor, gouvernman, nou bezwen be very proactive an term having en sistenm lalwa ki cater pour sa bann risk ki egziste. An se moman, letan nou pe koz virtual assets, wi, i napa en lalwa ki spesifik pour virtual asset. OK. I aktivite ki pe arive dan sekter ki mon pou apel non-domestic, dan sekter offshore, wi, me selman napa en lalwa spesifik. Letan ou pou get Anti-Money Laundering Act, i fer referans a virtual assets, i met bann definisyon avek serten lezot provizyon ladan. Me anba sa lalwa ki la, ki nou pe anvizaze met an fors, sa lalwa li prezan, i pou actually donn en rezim pour licensing, OK? Apre, i pou enable bann lotorite parey FSA pour actually supervise e monitor sa bann lakonpannyen ki apply pour en license. So, alor, letan en dimoun pou apply pour en license, li, i pou bezwen fer sir ki i donn ase garanti ki pour dir petet i kalifye, wi, pour dir i annan bann dimoun ki edike, ki konnen ki mannyer pour fer sa aktivite. Wi. I annan serten prosedir an term si kliyan i fer konplent, ki mannyer i pou rezoud konplent, si larzan i ganny perdi, ki mannyer i pou sort out. E also, i annan serten lobligasyon ki zot bezwen enform piblik pour dir letan ou pe partisip dan nenport aktivite finansyel, be it cryptocurrency oubyen bann lezot lenvestisman, ki ou bezwen be aware of the risk, ki petet ou kapab ganny larzan oubyen ou kapab perdi larzan. So, sa lalwa letan ou gete, i pou ede pour, parey mon dir, pour fer bann lakonpannyen ki license, pour kapab operate dan sa sekter, i pou donn bann lotorite parey FSA sa pouvwar pour better monitor e supervise, i pou allow lapolis the ability osi pour fer lenvestigasyon. Sa ve dir tou stakeholders pou annan son clause, parey nou dir dan sa lalwa, ki pou ensure ki kapab pratik son lotorite pour protez konsomater. Nou bezwen apel zot bann konsomater la. Egzakteman. Pour protez konsomater. Annette, sirtou, ou petet dan ou departman kot ou ete, eski i annan dimoun, petet parey Randolph in fer sorti, in dir lenformasyon i enportan, en? Eski zot ganny bann call, dimoun pe demann zot lenformasyon lo virtual assets, the pros and cons pour envestir, Seselwa, eski nou konpran ki sa ve dir virtual assets? Depi ler, sorry, depi ler nou ti launch sa policy paper, nou ti pibliy lo nou website, apre lo website Minister Finans, nou ti envit dimoun, bann manm lapiblik pour anvoy email oubyen telefonnen pour demann kestyon lo sa polisi avek sa bann propozisyon ki nou ti pe fer. Prezan, fransman, mon a dir ou telefonn i sonnen preske toulezour. between legal ek policy, nou ganny at least de trwa call pour esey eksplik kisisa virtual asset, ki mannyer nou pe plan pour nou license, and especially on the consumer protection side. So, just to add, parey sa ki CEO ti pe dir, nou annan sa lalwa ki pe vini, selman nou annan bann lezot amannman ki nou pe fer dan bann lezot lalwa osi. Parey nou annan sa lalwa Financial Consumer Protection Act, nou anvi fer sir sa ki son scope i ase wide pour li kouver bann sitiasyon virtual asset related matters, basically. Selman, Seselwa an zeneral, I think it's a generational thing. OK. Bann ki pli zenn i konpran, zot anvi konpran. Apre bann ki pli vye, pli aze, i actually telefonn ou, i dir, be, sa pa konsern mwan, akoz ou pe demann mwan sa bann kalite kestyon. So it's a generational shift, almost. Eski nou pe vwar en shift dan lenvestisman an zeneral? Parey Arlette in dir, it's a younger generation. Yeah. Nou pe koz Gen Zs probably, ki pe pli enterese pour Millennials. Bann millennials ki enterese pour konn en pti pe plis. E nou bezwen dir, millennials are very tech savvy. Mon pa pe soz en pti pe nou bann paran ki en pti pe pli aze, me nou bezwen azir fran, mwan osi mon menm parey, zanfan in sirpas nou, in depas nou. So, manipil sa bann virtual assets, mon en pti pe per. Eski nou bezwen per? Eski nou annan rezon pour nou per? Mon krwar parey tou bann lezot prodwi, it's about how involved you are with it and how educated you are in it. OK. Ti annan en letan ler pour annan en kont labank ti drol. Selman mwan, ki mannyer mwan mon'n grandi, toultan ou ti sipoze annan en kont labank. Selman mon granmanman ti kit larzan anba matla. So, it depends on how far you want to go with it. So, parey, like everything else, i annan en risk. As long as ou kapab edike ou lekor, ou fer sir ki ou konpran ki ou pe envestir ladan, kwa ki ou pe antre ladan, i parey nenport biznes sa. Si mon pe vini, mon vin fer prezanter, mon bezwen fer, si mon fer mon resers avan mon vini, mon vin met ta lalimyer, mon vin asize obor ou. So it depends on how far you want to go for you to understand the product, pour ou kapab konmans actually earn and reap the benefits of it. Petet Sylvie, Wi, Randolph. Mon a donn en perspektiv en dimoun aze. Pour dir letan mon pe gete, petet Arlette i la akoz li pli zenn, li pli konpran osi tou. Me selman letan nou pe gete, wi, i annan en shift letan nou pe gete pour dir the young people, zot pe access servis finansyel through bann other means, okay? E zot ki letan nou pe koz lo virtual assets, Bitcoin, konmsi whatever it is. So pour zot sa keksoz ki actually normal, akoz letan ou pe gete, sa bann peyman, sa bann aktivite pe actually enkorpor dan keksoz ki zot abitye, they use on a day to day, which is social media itself, the internet. So i already la, i dan zot latansyon. So I'm pretty sure mon pti tantin ki annan 9 an, si i kapab, i konmans By the time partisip dan bann zafer. Randolph, Arlette, lefitir, is this the future of money? Depends on who you ask. Selman laplipar dimoun pou dir ou absolutely. Ou'n ariv en pwen kot ou pey tou keksoz ek ou telefonn. Byento ou pa pou bezwen mars ek tak, exactly, ou pa pou bezwen mars ek kart, ou pa pou kapab mars ek nanryen. All you need to have is your, nou apel li wallet. So you have your wallet, you keep it on your phone. I annan dimoun pe aste lakaz ek cryptocurrency konmela. Yes. So, sorry, Arlette, just to be careful as well, akoz i annan sirkonstans ki i annan manrmay, i annan zanfan ki zot pou pran ou credit card ou debit card, e zot pou aste cryptocurrency online. So, sa osi nou remarke i en risk pour letan ou gete lekonomi Sesel, akoz si tou dimoun i fer sa, i vedir pour dir larzan pe sorti, e sa sistenm i pa neseserman an se moman regulated as servis finansyel tradisyonnel i ete. Most pei, most regilater still, zot admet ki zot pe play konmsi sa catch up. Alor, i annan sa risk, i annan sa tranzisyon, i annan sa shift. I won't call it a paradigm shift, maybe it is, me selman it's going into there, e parey Arlette in byen dir, nou bezwen prepar nou lekor pour sa risk, e Sesel, nou currently, in 2024, nou napa en lalwa, nou pa'n tro tro, mon pou dir, antre ladan, akoz nou dir petet sa keksoz ki offshore, i deor. Me nou'n remarke pour dir, avek sa sistenm la, tan ki ou annan internet, ou pou annan virtual assets dan ou pei, akoz ou pa kapab kontrol internet, ou pa kapab kontrole ki sa bann aktivite i vini Sesel. So, sa i osi, i bann keksoz ki preokip nou. Sesel, eski nou annan Seselwa an se moman, mon konnen ou dir i ti pli lo kote offshore, nou pe regulate sa bann lakonpannyen pour ensure ki zot pe fer zot tranzaksyon legalman within the jurisdiction of Seychelles, me at the end of the day osi, lo kote Seselwa prezan, nou pe dir, Seselwa ki anvi envestir dan virtual assets, sirman zot pou bezwen an enteraksyon avek bann offshore companies, kree zot bann kont, et cetera. Eski sa lalwa osi i ankadre zot on ground, parey nou dir, domestikman, si i fer sans mon kestyon? I fer bokou sans. Sylvie, sa lalwa, li parey ou'n byen dir lo konmansman, i en lalwa ki pou cater for the whole ecosystem. So, letan mon pe dir the whole ecosystem, i pou also ankadre bann dimoun lokal, oubyen menm bann dimoun enternasyonal, akoz nou pa toultan kapab fer sa separasyon, sa distinction between dimoun lokal avek enternasyonal, me si mon bezwen protez sa bann consumers ki pe partisip dan sa bann virtual asset konmsi products. So, si par egzanp, zot pe partisip avek en licensee ki Sesel, definitivman, then sa lalwa i pou capture zot. Me par kont, en keksoz ki en pti pe pli difisil pour kontrole, se si Arlette li, let's say, deside pran son kart ki i interact avek en service provider ki deor. Ok? Ou pou bezwen hope, par egzanp, pour dir sa pei dan ki sa service provider i ete, i annan sa lalwa li osi. E petet ki ou kapab annan serten konpromi, serten recourse, serten konpromi. Me selman ki mon ti a kontan dir, se ki as bann lannen in pase, sa korperasyon between bann pei, bann regulators, in improve an kantite. Savedir nou pa pe tro mal debrouye konmsi. Nou pa pe mal debrouye. So, dan ka ki petet nou dimoun i ganny afekte, nou pou kapab petet anvoy, lev telefonn al kot regulator Langleter oubyen elsewhere pour gete how nou kapab petet ed bann dimoun ki ganny afekte. Arlette, lekel bann main, parey nou kapab dir, stakeholders ki nou pe deza deal avek, ou sinon, si nou annan debat, to say, what are the main countries ki deza i full-fledged dan virtual assets, e ki Sesel nou pe deza interakte avek, nou pe konmans parey nou kapab dir. Eski nou kapab dir nou pe konmans fer biznes avek? Wi, nou kapab dir. Bon, pour dir biznes, mon ava dir nou, we are starting to establish relationships, working relationships. All right, very good. Mon kontan ou demann sa kestyon akoz en keksoz ki mon krwar i bon pour nou konmans avek, ler nou ti konmans sa proze, nou ti etabli domestikman en working group. So before we go on to the international stakeholders, nou'n fer sir ki locally nou'n engage ek FIU, FCIU, ROC, tou bann departman ki nou krwar pou annan en rol pour zwe ladan. Nou'n fer sir ki zot ti, they were part of that conversation avan nou'n konmans travay lo sa lalwa. Ler nou pe get dan bann deor, international relations, nou'n konmans en bon pe diskisyon ek Langleter, Lanmerik, and now we're moving towards other jurisdictions ki either zot deza annan en rezim pour anrezistre sa bann antite, oubyen zot fini konmans licensing. So bann pei parey Lithuania, Estonia, Gibraltar, it tends to be bann pei en pe pli pti, akoz i fer sans pour nou annan relasyon ek bann pei ki pli parey nou, ki konparab avek nou, selman nou still maintain sa bann relasyon ek, par egzanp, bann gro pei, bann Langleter, bann Lanmerik, because they have the capacity and it's been nice to have the support and that exchange of capacity. So, nou'n benefisye en bon pe, especially in the last couple of weeks, nou'n fer bann training, nou'n fer bann exchange of information, pour nou ganny konpran ki mannyer zot, zot pe fer. 'Cause at the end of the day, parey CEO in dir, i en sekter ki relevan, nouvo. Savedir tou dimoun i ankor pe esey aprann. Nou, si en dimoun i vin dir ou zot en crypto expert, taye. Napa crypto expert akoz i sanze. I sanze, it changes so fast. It's ever changing, eh? It's ever changing. If anyone comes and tells you they're a crypto expert, run. 'Cause it doesn't exist. Nou annan bann lezot, nou annan bann stakeholders ki nou'n koz avek, nou annan bann konsiltan ki nou'n deal avek, and it's nice to say that they agree with us in the respect of you can't take anything at face value when it comes to crypto. Selman, just to add on sa ki CEO ti pe dir in terms of the accessibility, si ou en konsonmater ou deside al servi en service provider ki dan lezot, in another jurisdiction. Nou ki nou pou urge is fer sir sa ki ou konnen lekel ou pe deal avek. Akoz at the end of the day, ou bezwen fer homework. That's it. I enportan, en? I annan en responsabilite ki pou tonm lo ou as well. Nou pou fer sa ki nou kapab, nou police the perimeter, parey nou dir, for any unauthorized activity, nou pran nou aksyon ki nou kapab, anba nou pouvwar. Selman i annan en lobligasyon lo ou as well. Konman en konsonmater pou fer sir ki ou'n fer resers. Tou sa bann antite, si zot ganny license, lo zot website, zot bezwen ekri. Zot bezwen dir kote zot in ganny license, kote zot in anrezistre, ki nimero zot license, ki nimero zot antite in ganny asosye avek. So, si ou fer, si ou kapab anvoy en email, tou sa bann regilater, nou gannyen tanzantan, nou ganny email dir ou sa biznes, sa lakonpannyen in anrezistre Sesel. So you can do, there are little steps that you can do just to make sure ki sa dimoun ki ou pe deal avek i legitimate. Actually, mon annan en kestyon ki'n antre, ki en pti pe relevan avek sa ki ou dir. Parey, nou pran legzanp Twitter, Instagram, konmela, the little blue tick, parey nou dir, i en sort of verification ki montre ki, vwala, i konkret e legit. Eski dan virtual asset, sa bann, mon kapab servi non dealers, mon kapab dir? Service providers. Service providers, vwala. Sa bann service providers, eski zot annan en pti tik or en verifikasyon ki dir ki, OK, Sylvie i gade, i dir, ah, that's all right. Ah, let ti dir mon fer mon homework. Easily spotted ki montre ki this is a genuine company and I can trade with them accordingly. Ouswa nou ankor pe espere sa vini dan pipeline, konmsi. Parey pour Sesel, at the moment, until sa lalwa i pase, ou pa pou ganny sa blue tick. Sa blue tick, non. Selman, ki nou pe fer e ki ta lezot ziridiksyon i fer, zot, they maintain sa ki zot dir register. OK. Prezan sa register i either dan zot, like, within the regulator itself, or zot poste lo website. Nou, nou poste tou licensee lo website. OK. Savedir si ou'n tande Sylvie Limited i pe ofer VAF services, wi, i pe vann Bitcoin, Ethereum, whatever, yes, ou kapab vin lo, ou kapab, nou pa ankor konmanse, ou kapab vin lo website FSA, ou gete Sylvie Limited in ganny license, ki dat, wi, i dir pour dir ou ki son standing, if you're in good standing, si napa okenn aksyon ki'n ganny pran kont ou, OK, apre depi kan ou'n ganny license. So, ou kapab fasilman ganny sa lenformasyon. I annan bann lezot ziridiksyon ki fer azot osi, so, wi, ou kapab zis al, and most jurisdictions have an FSA equivalent. OK. So, parey Langleter, ou ava al kot FCA, Gibraltar, ou ava al kot FSI. So, i depan de ki ziridiksyon ou ete, selman most of them would have en regilater ki mars parey FSA. And most of them maintain that online register lo zot website. Savedir, at the end of the day, si nou pe fer lezislasyon pour ankadre en sistenm finansyel, at the end of the day, direkteman, endirekteman, gouvernman pe donn son thumbs up ki nou kapab servi sa sistenm, me avek prekosyon, avek lenformasyon. Are we all right an se moman la, ler ki nou pe fer sa lalwa? Ariv, nou pa demande pour arive, me ariv en senaryo parey nou dir, kot i annan en ka frod, et cetera, ou dimoun pe perdi larzan, eski nou, Sesel, nou pare pour handle en tel case, si i arive? Randolph, yes, mon pa konnen si ou le reponn mwan, wi. I en bon kestyon, actually, me selman ki mon ti a kontan dir, se ki pour le moman, wi, sa lalwa i still dan form ki nou pe diskite lo the policy pour ganny aprouve. OK. E apre nou bezwen al devan Lasanble Nasyonal. Nou kapab dir ankor lo paper la. Lo paper, before it gets the actual two thumbs up. OK? OK. Me selman, why I'm saying i en bon kestyon, akoz when you have the law, the law is the first step. You have the legal regime, the enabling provisions. Me selman lo kote kapasite, i enportan pour rekonnet pour dir lo kote kapasite, nou'n koze pour dir Gen Z, millennial, dimoun ki actually konpran, ou bezwen annan dimoun ki dan regilater, first of all, dan lapolis, dan bann lezot institutions ki zot kapab konpran premyerman e deal avek sa bann kalite aktivite. En keksoz ki preokip nou lo kote bann regilater, se when it comes to the investment cost that goes with even regulating this sector, you have to buy and rent, I will say, blockchain analytics ki petet zot bann software ki analiz sa bann tranzaksyon e petet i kapab fer ou pli byen fer ou lenvestigasyon ek ou sipervizyon. Sa osi tou, nou pe fer le neseser pour ensure pour dir nou actually annan sa an plas, ki by the time sa lalwa i vin an mars, ki nou pare. Me selman lalwa, let's say everything goes well, touch wood, ki nou ganny sa laprouvasyon, i pran en moman ki nou pou bezwen actually license bann antite. Akoz nou bezwen aksepte pour dir annan serten antite ki tonm, ou kapab dir, dan Sesel, dan sekter offshore, oubyen bann lot antite ki currently zot pe fer sa aktivite zot. So, konman lalwa pou vin an mars, zot pou bezwen ganny license, e pran en dele letan ki nou pe mazinen, ki ler zot ganny license, zot in apply pour license, ki apre zot kapab konmans fer sa aktivite dan fason ki legitimate, parey nou dir. Me selman, bann lotorite, i enkli FSA, i enkli lezot, ki nou pe fer le neseser ki sa kapasite la an term Bon, kontan Randolph, i get, mon pe riye. Non, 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 mon pe riye akoz having the proper people in place. Sa mon get ale. Having the proper systems in place e being ready an zeneral pour deal avek, akoz, Sylvie, petet si i annan bann ka ki frod i arive, par egzanp, nou fer lenvestigasyon, dimoun petet i perdi larzan. So as a regulator, sometimes there are certain recourse ki ou kapab donn dimoun. Either ou pou ale pour tir license sa service provider ki'n fer sa problenm, me selman bann lot ziridiksyon ki petet bann regilater i kapab even go as far as petet ganny en pe sa larzan ki'n ganny perdi. So, sezi bann asset sa bann dimoun, vann, refund sa bann dimoun. E parey nou konnen, crypto avek bann lezot servis finansyel, i cross border, i kapab Sesel la pour en segonn, en ti moman in fini somewhere else. So, lo sa kote petet ler ou pe get sa kooperasyon ant bann diferan pei, parey Alex in mansyonnen, i enportan. Akoz nou kapab ale dir, OK, Langleter, sa i kot nou ti pour nou, in vin kot ou, e petet nou panse sa larzan petet devret retourn kot nou akoz sa kliyan Seselwa li petet i pou bezwen, konmsi i son larzan ki li'n perdi. E la nou koz lo prepar, parey nou dir, en lalwa e bann polisi, sirman, i pa zis antre zot bann lotorite, bann, parey ou'n mansyonnen la, lo kote lapolis, ou'n mansyonnen osi, can we to a certain extent anmenn bann financial banks ladan osi tou? Into that as well? How does that go? Akoz nou fini konnen FSA, ou pour lotorite, Central Bank, i lotorite, commercial banks. Konman i sa de lenstitisyon, lotorite pou maryaz ansanm pou fer sir ki everybody across the board is safe and sound? Bon, mon pa konnen si, so, Randolph? Mon ava pran en bout, se mwan, se Alex, i very expert pour li reponn sa enn. Lo komansman ki nou'n fer nou, depi lannen pase, i annan en progranm awareness ki nou'n fer. So awareness i konmans par serten notices ki nou'n mete lo internet, lo social media. Nou'n also fer serten interview, e apre sa bill avek sa policy paper, it's actually lo nou website, ki mon krwar Alex in mansyonnen. Me an Zanvye 2024, very early, the week after ki lannen ki tou dimoun ti pe selebre, we actually had a public consultation ki sa ti regroup tou sekter, bann lenstitisyon gouvernman e osi bann private sector, the banks. We even had people who was in the room at STC. Bon, pour dir dimoun ki napa nanryen pour fer avek okenn lakonpannyen ki'n vini, zot in donn zot bann komanter. E nou, nou'n pran bann komanter, nou'n met dan bill, bann responses, nou'n sey rod fason ki mannyer nou kapab incorporate, si i actually fer sans. Sa vedir ti annan dyalog, konversasyon, pa zis lo zot kote avek gouvernman an zeneral, bann diferan lotorite konsernen, me osi nou kapab dir avek members of the public in general, e bann stakeholders osi. Yeah, it was. So, ler nou ti publish sa policy paper with the proposed bill at the time, what we did is, parey CEO in dir, we had a public consultation where we invited people pour vin an person. Selman nou ti annan bon pe dimoun ki ti join online as well. With technology now, we went for hybrid. Apre nou ti donn zot, mon krwar, en semenn apre ki nou ti publish everything pour konmans anvoy zot bann komanter to the FSA. Nou'n pran tou keksoz anba konsiderasyon, nou'n fer bann sanzman dan nou proposed bill. Akoz at the end of the day, there's no point pour met en lalwa an plas ki pa pou marse. So, nou anvi fer sir sa ki nou lalwa i cater pour sa bann service providers, selman at the same time, i fer sir sa ki regulate them properly. Nou annan ase pouvwar pour nou supervise zot and to take any enforcement action if it's necessary. And we have sufficient protection pour nou bann konsonmater, whether ou Sesel ou deor, ou pe servi en servis ek en licensee ki Sesel. So, ki nou'n fer, nou'n fer sir sa ki tou dimoun in ganny son sans pour dir zot bout, which included the public and the working group itself, which comprised of the CBS, the FIU, ROC, and other government stakeholders as well. So, tou sa la i bann diferan dimoun kle ki pou dan preparasyon sa lezislasyon. E sirman osi nou ankouraz ou, i annan bokou lenformasyon ki deor, ki ou kapab ganny akse avek lo internet pour konpran en pti pe plis sa virtual asset, what it is, e ki bann diferan lenvestisman ki ou kapab fer. Bon, on a domestic side, lo kote zot FSA, eski zot believe i annan ase lenformasyon domestikman pour, mon dir, pour feed sa laswaf sa zenerasyon ki anvi konn plis lo virtual assets? Eski nou annan ase lenformasyon an se moman pour gid manm piblik e stakeholders an zeneral on that? Selman mon ti a kontan dir wi, me selman you can never have ase lenformasyon. Mon pou dir pandan sa bann mwan ki'n pase, wi, nou annan bokou lenformasyon ki nou'n met deor, bann infographics, bann keksoz nou met lo nou website. Me selman there's still a lot of work that can be done lo kote educating the public, lo kote montre zot what the dangers are, and also we always talk about the dangers. What are the benefits? Akoz letan nou apros en lalwa, nou pa zis get li an term keksoz negativ, AML, terrorist financing, nou osi gete ki sa retonbe ekonomik ki Sesel i kapab gannyen. There could be tax, there could be other sources ki kapab devlop lekonomi. Me selman lo kote lenformasyon, toultan nou dir ki awareness, ledikasyon, i vreman enportan. So, nou'n fer sa premye faz, nou premye step, avek sa lalwa pour nou fer serten awareness, me selman la prezan, i annan en dezyenm faz ki nou pou pe konmanse. If we need to start going in the schools, pour gete petet an term curriculum, si ou bezwen tous curriculum pour petet incorporate aspects of that within the school curriculum, that's something that we will do. Me selman anba financial consumer protection avek also financial literacy ki both FSA i fer avek Central Bank. Mon panse there's much more scope, there's much more room to include virtual assets avek cryptocurrency ladan. E petet Sylvie, mon ava zis met en pti keksoz ater ki, enn bann keksoz ki sa National Risk Assessment ti montre nou, se ki dan lepase nou ti tann dir pour dir cryptocurrency, virtual assets, i en problenm ki offshore. Me selman nou, nou war pour dir it's not, ki annan en ta dimoun Seselwa piblik ki pe already fer, e nou'n menm war pour dir annan serten ka ki petet, ki nou pa pou koz lo la, ki'n arive dan labank, ki petet ou war pour dir i annan sa enteraksyon, sa link avek Sesel. So, enn bann major leson se pour realize, pour dir i la, li Sesel i la avek nou, and we need to do what we need to do. E ledikasyon is a very big aspect of that. So, Be, Alex, ou ti azout la? Mon ti pou azout, like, the internet is a great source. At the end of the day, it's a great source, but I would strongly advise caution in how far down that rabbit hole you want to go. Because, no, we've been doing this for the last, it's insane. And the moment ou krwar ou konpran li, zot ale, zot sanz keksoz, and ou bezwen rekonmans ankor. So it's a great source if you're somebody who enjoys podcasts, i annan bann bon podcast ou kapab asize ekoute, i annan bann liv ki finalman pe ganny pibliye, but you just need to keep in mind that information is only as good as how far you use it. So just be careful what you're using and what you're deciding to rely on, ler ou pe pran en desizyon. E petet, Sylvie, maybe you should have a podcast. You look like a podcasty sort of person, right? Got the voice for it. Randolph, ou pe anpay mwan la, en, fransman. OK, non. Mon premye guest in fini volunteer. Definitivman, mon krwar pour premye keksoz nou pou adrese lo sa. Annou koz an term Sesel, en. Virtual assets, parey ou dir, i annan bokou son benefis, parey menm Arlette in dir, i annan dimoun pe aste lakaz avek loto. Overseas, it's happening. I egziste. E nou, Sesel, konman en pti pei, 100 000 popilasyon, give and take, balanse, eski nou annan ase resours and the moolah, mon pou dir sa, larzan pour envestir dan pa zis sa lalwa, sa polisi, me tou parey ou dir, sa software, et cetera. Eski Sesel nou annan sa resours pour nou antre full-fledged ladan, and not a half-baked scenario? Ki ler nou pe fer, nou konnen nou pe dir, nou pou fer li koumsa byen, e nou pou maintain li byen, rather than ki nou zis nou pe met en pti bout lipye, nou pe tat delo, nou pe dir, OK, nou a vin en pti kou apre, non, non, non. Half-baked, not committed. How are we with that? Eski nou annan sa larzan? OK. Sylvie, premyerman, actually, en kestyon ki mon pou dir ou, again, en ta dimoun, menm lo gouvernman, menm lenstitisyon, i ganny demande. Wi. To FSA avek the other. So, i en bon kestyon. Akoz nou pe ganny dir koup Bidze en pti gin. Me selman, ki mannyer mon pou reponn sa kestyon, se ki currently la, sa aktivite i pe arive, FSA, lo li menm, i depans en kantite larzan pour sey monitor e supervise sa ki pe arive. E letan ou get sa supervision, i kout nou en pe larzan, nou pa pe fer ase, akoz petet nou napa sa lalwa, nou napa sa bann sistenm, the tools, OK? Me selman ki mon pou dir, nou pe divert bidze sorti dan bann lezot keksoz pour nou regulate sa ki pe arive la, ki napa lalwa. Me the moment ki petet ou pran sa lalwa an plas la, ou bezwen mazinen pour dir the licensing, premyerman, the licensing fee ki pou ganny peye, sa i pou also al dan bidze kot ou kapab then reinvesti li dan tools, avek the supervision, avek the people who are involved, OK? And let's be frank, Randolph, annou koze. Wi. FSA i anmenn en kantite larzan dan lekonomi Sesel. Wi. We have to be, well, sistenm finansyel non-bank, en bon pti pe larzan. En bon pti pe larzan. Wi. E How much of your money do you get to keep pour envestir, reenvestir dan ou sistenm pour safeguard souvrennte nou pei dan en senaryo, it could either make us or break us. Now, eski ou kas parey nou dir ki ou pe fer, eski ou e-wallet i annan ase larzan ladan pour mentenir? Ou sinon, eski ou bezwen pran tou? Sylvie, mon pou dir wi, akoz currently nou, lo kote the amount of revenue ki nou fer through licensing fees, ek bann lot aktivite la, mon pou dir it is enough, akoz apre nou, whatever nou bidze ki nou servi as cost, then that i ganny remitted back to the government pour feed into the wider public budget. Me selman an term nou bidze, mon pou dir wi. Ou pa ganny pran apre dir ou esper en pti kou apre mon ava donn ou ou senk sou ou pe demande. Nou financially autonomous, nou endepandan, i zis ki lalwa i set pour dir ou set ou bidze, ou servi, apre what's left. Ou kit en pe pour envestisman petet. Sa ve dir i pa pe compromise ou bidze. Sa ve dir i pa pe compromise. So, pour reponn a kestyon, we just wanted to be sure. A kestyon, licensing fees pour antre, wi, i pou ed nou, pour add larzan pour nou kapab invest dan aktivite pour supervise, pour aste the tools. E apre, sa lakonpannyen la, ki zot forme, zot bezwen en serten minimum paid up share capital osi tou. Sa larzan i pa pou vin kot FSA li. Selman zot bezwen demontre pour dir, ale, the amount ki nou'n mete, i konbyen? 150 000. 150 000 dolar. E sa 150 000 dolar, i bezwen ganny garde dan kont labank isi Sesel. Sa ve dir rezerv, sa rezerv, wi. It's a deposit ki, so sa rezerv, i pou ede, i pou dan lekonomi, petet, i pou ede fer keksoz marse. E apre, annou pa bliye osi tou, se ki kot tax, lo kote tax. Currently, anba FSA, nou annan securities dealers ki zot pey en serten eleman tax. E mon panse pour dir, bann securities dealer currently i the biggest taxpayer individually. Annan serten securities dealer ki pe pey millions of dollars in tax. So nou pe mazinen avek sa rezim, sa bann service provider pour virtual assets oubyen crypto, i annan serten kontribisyon tax ki zot pou pe donnen dan lekonomi, ki petet i pa pou zis the FSA ki pou ganny licensing fees, petet lapolis, i ava pli byen kapab polis, monitor, prosecution, i ava pli byen kapab fer bann cases, so. Selman apre, zis pour azout lo sa, nou lalwa i fer sir ki there is some return that's gonna be brought back to the Seychelles. So, i pa pou zis in terms of the licensing fees, ou pou bezwen annan lofis Sesel. So, ou pou bezwen annan en direkter ki Sesel, ou kapab fer vini en dimoun, oubyen ou pran en dimoun lokal ki annan kapasite pour act konman en direkter. So, there are other elements within the Seychelles that would be beneficial for us when we have the licensees coming into the jurisdiction. Reynold, Arlette, sa ve dir, I don't wanna, mon bezwen dir, nou bezwen ankouraz nou bann zenn ki pe monte la, sirman, bann ki pe mazin pos segonder, pe mazin liniversite. This is something they need to possibly invest themselves in. We need bann expert, well, nou pa kapab apel expert, but as close to. As close to. Yeah. To go down the rabbit hole. No, yeah, absolutely. And it's not just in terms of bann zafer parey nou dir VASP, the virtual asset service providers. It's all non-bank financial services. Whether ou pe deal ek bann zafer capital markets, ki bann securities dealers, si ou pe deal ek virtual assets, si ou pe deal ek gambling, lasirans, i demande annan en pe dimoun ki annan plis kapasite, ki'n actually al lekol pour sa bann keksoz specifically. Wi. La nou pa pe zis dir on a financial aspect. Legal aspect, en lot senaryo ankor li. Eski nou bann avoka, an se moman, i annan ki konpran e kapab handle? Mon pa anvi met zot on the spot. But we have to be honest. Non, nou bezwen et onnet. Nou bezwen annan sirman bann avoka ki pe deza deal avek bann case. And i annan. Yes. Mon krwar, and apre, yeah, no, there is. We do, mon krwar they get calls throughout the day, zot pe demann en pe lenformasyon, ki mannyer zot pou trete keksoz. Akoz parey CEO ti pe dir, i annan bann dimoun ki'n fini konmans fer, i annan bann antite ki'n fini konmans fer, e zot pe pas par lakour. Whether for one reason or another it is, nou annan case law Sesel ki pe deal ek bann zafer cryptocurrency, i annan bann case ki FCRU in anmennen. So, i en keksoz ki deza dan nou sistenm legal at the moment. I zis, when it comes to the capacity of the lawyers themselves, I think we underestimate nou prop dimoun nou. En kantite fwa nou asize, nou, we don't give ourselves enough credit. Si ou ti'n koz ek mwan this time last year, mon ti pou dir ki sa cryptocurrency. You give us enough time and the right tools, and before you know it, I can have a conversation with you about it. So, mon krwar nou bezwen aret sa, akoz toultan nou dir zot pa pou kapab deal avek. Donn zot en sans. Give them a chance. Let them fail. If they fail, then they know which questions to ask the next time round. Apre, Sylvie, Alet mon krwar in tous lo la. Napa keksoz pli gro, i annan bokou meeting ki nou'n fer, non? OK, so mon pa pou nonmen pour rezon konfidansyel, me i annan landrwa ki nou'n ale ki sa bann dimoun ki ou zwenn, zot konn plis ki ou. Nou koz ek ziz ki, ou gete, they know so much that petet ou pa ti konnen, parey Alet i dir. We underestimate sometimes our people, and there are lawyers who actually they understand really well, more than us. Akoz nou konman regulator, nou pe get li from en laspe regilatwar e risk. Be zot petet zot kapab dir pe advise kliyan sorti, sorti vin isi, so they know. So I guess it's about fer sa vin en pti gin pli konsistan petet dan lekonomi pour fer, parey nou'n dir, tous bann dimoun ki pli zenn, pour to have that program pour everybody be at the same page. Because currently there are people who know about it, who are very good about it, and people who know nothing. Akoz, par egzanp, mwan, lo kote, when it comes to Bitcoin, mon rapel petet 10 an pase, 15 an pase, si en dimoun ti dir, be Randolph, be akoz ou pa aste sa? This is going to be big. Me being very risk averse. Nou pa ti fer. Egzakteman, mon ti dir, non, sa mon pa al ladan, sa pe al konmsi en scam. We could have been millionaires by now. Exactly, i annan dimoun ki mon asire Sesel, they are millionaires because they bought it when it was low, and now it's high. So, mon kontan ki Alet in dir, let's not underestimate kapasite nou bann dimoun lokal. Apre, I think you have to keep in mind, everyone touches it in a different aspect. Parey CEO in dir, nou, we're looking at it from a regulatory supervision side. Bann avoka, zot pou get li on a different aspect of it. Bann ziz pou get on a different aspect of it. Si ou annan tax agent isi, zot pou, they're gonna come at it a different way. Si ou annan bann company secretaries, how are you gonna organize your corporate structure? Everybody who would have a hand in this would look at it from a different periphery. So I think that's important to just keep in mind that not one person would have all the answers. They won't have all the information. So there is more likely ki ou annan dimoun ki pou vini, nou annan dimoun ki vin ek nou ek avoka, i vin ek zot oditer, i vin ek zot direkter, zot IT, which is a huge part of it. So tousala, you just have to keep in mind that the education is important, the understanding is important, but where they're coming from matters as well. E Sylvie, sorry, ki mon ti a kontan dir osi tou. Letan nou koz lo, par egzanp, cryptocurrency, nou pe koz sa cryptocurrency ki'n fini ganny fer, dimoun pe pran li, pe fer peyman oubyen i pe fer bann envestisman. I annan dimoun lokal ki mon koz avek, zot dir, even to the level of mining, at the bottom of kree sa cryptocurrency, they know how to do it and they perhaps have been doing it and they know what goes into it. So sa mon dir, it's a bit of a surprise, letan ou pe koz ek dimoun, ou fer konsiltasyon, pour dir it's here, it's already happening, which is why en lot rezon i mean ki sa lalwa needs to be in place, akoz i annan serten safeguards ki dan lalwa will actually bring. But how fast are we gonna be seeing the law? Well, we're working on... Si, touch wood, parey Randolph i dir, tou keksoz i al tou byen. If, in a perfect world, if everything goes the way it's supposed to, hopefully we'll have a bill gazetted by the end of March with first readings. That's pretty close, huh? It is. Yeah. Akoz si mon kapab go a little bit boring and technical, Sylvie. Lo komansman, ou'n koz lo blacklist. Wi. So nou anver FATF, i annan en rekomandasyon ki 15 ki koz lo new technologies. OK. E pour sa nou non-compliant. E nou, ki nou pe esey fer se, by sa lannen, nou anvi ki by sa lannen oubyen early lannen prosenn, pour dir nou move from non-compliant to either partially, be selman nou pa aim low. Wi. Either largely oubyen compliant. So, pas sa lalwa, i pran en gro step pour nou kapab reach sa. So, parey Alet in dir, nou pe mazinen pour dir by isi, by Avril, premye kou nou ti pe mazin Mars, lafen Mars. Selman la nou pe look at mid-Avril ki petet sa lalwa, if everything goes well, nou ganny sipor pour dir Lasanble Nasyonal, usually zot vreman thorough, zot demann en ta kestyon pour dir we go through that test, e ki lalwa i ava kapab ganny pase by mid-Avril, hopefully. Yep. All right, mon krwar nou'n kouver bokou keksoz ozordi bomaten. Mon krwar osi ou dan lakour ki petet sa pti mo virtual asset in enteres ou e in trigger en lentere, safety first, silvouple. Mon krwar dan tou laspe lavi, nou bezwen dir sekirite, safety i enportan. Please, please, please do not share your personal information, your financial personal information online avek en nenport dimoun ki ou pa asire, ou pa konnen vreman ki ou pe donn ou lenformasyon avek, me osi bann sites ki zot pe fonksyonn lo la, i enportan. Mon krwar zot kapab call FSA pour en pe lenformasyon osi tou lo la. Did we cover everything? Mon krwar nou'n kouver preski tou keksoz, si mon pa tronpe. Yes, nou'n cover tou keksoz. But of course, definitivman, Randolph, avek nouvo lalwa ki pe vini, ler i pou ganny met an plas, zot pou ankor petet pou annan bann sansibilizasyon. Sansibilizasyon. Yeah, educational awareness ki zot kapab gannyen avek avek FSA e osi lo kote Labank Santral e tou bann stakeholders ki enterese. Mon annan en pti teks ki'n antre, mon a regarde vitman. Avan ler nou napa bokou letan. Oh, non, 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 mon ganny dezagreman. Mon annan en kestyon ki'n antre, i dir koumsa, bonzour, si nou pa enterese ladan, i forse? Non, non, pa neseserman. I vin parey, sa ki anvi en ATM card i rode, sa ki anvi servi en telefonn i servi. At the end of the day, it's up to you pour deside how far you wanna go avek sa servis. It's freedom of choice, en. Si ou pa enterese, i vin parey en film. I annan serten film ki enteres ou, i annan serten film ki pa enteres ou. So, at the end of the day, it's your choice. Si ou pa anvi, pa fatig ou ladan. Me selman, at the end of the day, ou bezwen mazinen, si ou annan en telefonn, i annan serten keksoz ki ou akse avek. Eski ou kit ou oblivious of the world around you? Ou viv dan en pti cocoon kot ou pa konn nanryen ki pe arive otour ou? Ousinon eski ou, at least pour en serten lenstan, ou ganny en pti pe lenformasyon ki tou azour, ki si en zour sa parol i ganny nonmen dan ou zorey, ou dir, ah, be mon konnen lekel sa, se li ti koz lo la, bonzour, se. Kit sa pour en pti referans ozordi. Nou pou lo YouTube tou, pa trakase. Randolph, it was an absolute pleasure. Mersi pour vini. Same here, same here. Thank you for having us. Se mwan ki mon lev 4 er bomaten. Non, non, mon ti fini leve, mon ti fini leve. You're already awake. Thank you. Mon krwar nou'n byen koze, nou'n byen eksplike. So, i pa anpes nou ankor la prosenn fwa pour vini, pour eksplik ankor en pti kou. Alec, thank you for coming. Thank you for having us. All the best. Thank you. All right. So, mesdames et messieurs, vwala, nou'n koz en pti pe lo virtual assets. FSA in vini, in koz lo la, in donn nou lenformasyon, i annan lalwa, nouvo lezislasyon ki pe pase tre byento pour, hopefully by April, i ava pase. Hopefully. E ankadre sa sistenm pour fer sir ki ou, ki petet ou pe mazin envestir dan tel financial service, i ava ed ou pour kit ou sen e sof, e tou bann lakonpannyen osi, i ava azour avek bann nouvo lalwa e dapre, nou a ganny sa pti tik parey nou dir. Nou ava tou byen. Lo kote, me nou dir technology. Lo kote technology. Se la ganny sa pti tik. On this note, sa se nou kote konversasyon pour ozordi bomaten.